Mbeɛd asmi nenṭel Lwennas deg umkan-agi-na, nenna-d mačči d anṭal i tneṭleḍ, d uẓu i t-neẓẓar. Nenna-d d uẓu i t-neẓẓar, la preuve ass-agi d agad ilulen iseggasen-nni, iseggasen-nni d-itebɛen, ass-agi usan-d i wakken ad rren tajmilt i Lwennas Meɛṭub. Ad rren tajmilt, ma yella kra nefhem deg wayagi, ad nefhem belli mačči ulama nɣan-t, meɛna ur yettwezmir ad yemmet deg wulawen kra n win yellan d aqbayli, kra n win yellan d amaziɣ deg Tefriqt Ugafa. Ass-agi-na nusa-d i wakken ad s-nini Dda Lwennas, abrid i la tneǧreḍ, ad t-neḍfer akken i d aɣ-d-tenniḍ. Wakken i tenniḍ deg wawal-ik a Dda Lwennas yellan deg umkan-agi, deg nṭel deg umkan-a, ɣas leqḍen acḥal d itri, igenni ur ineggir ara. Cfut-d ay imesbaṭliyen anda ma tellam. Cfut-d ay imesbaṭliyen anda ma tellam. Deg tegzirt Iknariyen alamma d lwaẓis n Siwa i yellan deg tmurt n Maṣer. Ay igad i yellan deg teswiɛt-agi-na. Lmexzen amesbaṭli di tmurt n Merruk, igad mi ara nerr tajmilt i Irifiyen, atmaten-nneɣ i yellan ass-agi llan nitni ɣef ticemmaɛin, ass-a ffɣen-d d iberdan ula d nitni, ad s-nini belli tteswira-k a Dda Lwennas, refden-tt deg urar n Fusa. Tteswira-k a Dda Lwennas, refden-tt Imaziɣen n Tunes. Tteswira-k a Dda Lwennas ass-a, refden-tt Irifiyen deg Lmerruk. Tteswira-k ass-a myal taḥanut seg tegzirin Tiknariyin i yellan ddaw tecḍaḍt n Spanya. Leɛlam-agi i nerfed ass-agi-na, wagi d-yessebganen akka tizegzewt n lebḥer agrakal. La couleur tarbiɛit i yellan di idurar-nneɣ, yak tewreɣ n ṣṣeḥra-nneɣ i tergiyin yettkafaḥen isnaḍanen i tecniḍ. Amennuɣ n Tefriqt Ugafa yiwet mebla tilisa. Amennuɣ n Tefriqt Ugafa mebla tilisa. Amennuɣ n Tefriqt Ugafa n tmuzɣa mazal neḍfer iḍal di usirem. Teldim aɣallen, nekkni neḍfer abrid-nwen. A Dda Lwennas, ass-agi nuɣal-d après 19 n sna. Iwakken ad k-nini mazal-aɣ deg ubrid. Nɛawez iwḍan, mazal nettali idurar, mazal nettcuqqu-d idurar deg tneṣṣaft n lyali. Wakken ad nini ass-a azekka, Dda Lwennas yella yella, ass-a azekka timuzɣa tella u mazal ad tili. Ma d kunwi ay imesbaṭliyen! Ma d kunwi ay imesbaṭliyen! A wid yenɣan Jugurṭa deg yiwen zzman! A wid yenɣan Ɛebban Remḍan! A wid yellan d ssebba n tuṭṭfa n Fnafaɣ Wasumer! A wid yellan seffir tmenɣiwt n Lwennas deg juin 98, a wid kan yenɣan 130 taqbaylit di tmurt, deg tlemmast idurar n Ǧerǧer, ḥṣu-ken-id, ḥṣu-ken-id ɣer la poubelle, ḥṣu-ken-id, ḥṣu-ken-id ɣer la poubelle, ara truḥem ɣer la poubelle umezruy. Ass-a azekka, ass-a azekka, tajmilt, ass-a, ass-a azekka, Asma Ḥbibi.